Gyfeillion, dyma fi am Beaumaris, mynd am dro. Ond yr unig problem oedd, wel, be os ti'n gweld efo fideos gynnar, dwi wedi bod yn yr eglwys yn Fair i weld John Soccer Siwan yn y gorffwys mewn heddiw ar y bedd. Ond yn anffodus, oedd yna gwasanaeth briodas yn digwydd. Oh my god, dyna ni. Ti'n gweld dyma Castell Beaumaris. Mae Castell Beaumaris yn cael ei adeiladu gan Brenin Edward yn ôl 1294. Ar ôl be digwyddodd efo Madog ap Llywelyn. Roedd Madog ap Llywelyn wedi cael Lazodas. Wel, dwi ddim yn gwybod beth 'di gair Cymraeg am y person achos reit, dwi'n mynd i defnyddio term Hwngareg ydy Lazodas yn ôl can gan Tales of Evening. Mae ganddyn nhw y fersi Lazodas yn ôl 1294 gan um, achos oedd Madog achos oedd Madog arweinydd Cymraeg cael nodyn jyst jyst mynd i gwasgu ar y botwm ac uh, yeah. Ie, na chdi. Ac os ti'n gweld yr adeilad hwnnw, wel, hwnna, roedd ganddyn nhw moat efo dŵr yn trio stopio Cymraeg wrth fynd i dod i mewn, ac hefyd oedd Beaumaris yn cael ei adeiladu gan Brenin Edward wrth gormesgyn ar y Cymry Gymraeg. Ond o rŵan, heddiw, ma' nhw'n dros y castell wedi bod mewn lonydd. A dim castell Cymraeg o gwbl, ond castell Saesneg neu Ozongo Farog neu Eryd. O Ongo Eryd ydy gair Hwngareg am castell Saesneg yn Nghymru. Reit, mae wedi digon efo hanes am hyn achos mae'n yn rhy afiach i weld hwn. Ond hwn, dyma'r golygydd Gogledd Cymru. Ond beth sy'n digwydd, y reswm mae yna lot o ceir yn digwydd mewn hyn achos mae ganddyn nhw ffair, ffair Beaumaris, ffair yn digwydd yn Beaumaris. Ie, yeah, a dyma pam mae yna nifer o pobl sy'n dod yma'n hyn achos, ie, yeah, ti'n gweld y nifer o pebyll, ond does gynna i ddim arwydd wrth fynd i'r ffair o gwbl achos, na, does gynna i ddim arwydd neu diddordeb wrth fynd ar y ffair o gwbl achos na, does gynna i ddim diddordeb o gwbl achos dwi jyst eisiau ymlacio ac yn fynd am dro rownd Beaumaris achos dwi heb 'di bod yn Beaumaris ers tro ac hefyd ers ti'n gwybod beth digwyddodd efo tywydd o blaen efo hen camera sy'n costio 38 quid. Ac yy ie, nes i gael hailstones a wedi syrthio arno fi, a dyma pam ar ôl hynna nes i stopio ffilmio achos ie, oedd y hailstones a wedi malu fi, a wedyn ie, oedd hwn yn diwrnod drwg gan Beaumaris, neu Summer o Sombot, neu Dydd Sadwrn Trist. Reit, i orffen, dyma golygydd Castell Beaumaris, neu Beaumaris Farog. Dyna ni.